Revenante el Uruguayo, mi faris, mi verkis chapitron, kai metis foto in multain. Kai tion vi povas anka rigardi dum mia parolado, kiu nun baldaŭ komenciĝos. Rafael Despradel, saluton. Saluton Mireio, kiel vi fartas hodiaŭ? Mi fartas bone, dankon. Bonege. Pardon. Signor Manduhi? Yes, yes. Por vole. Mi petas al mi permeson por registri per computino mi venis dufoje, duoble. Ah, duoble vi venis, bone, mi rigardu. Yes, tion mi faris. Yes, mi faris tion. Mi povas registri. Mi estas, mi salutas flanke de Irana Esperanto Asocio al ĉiuj karaj ĉeestantoj. Kaj mi petas, se vi deziras registri mem la filmon de prelego de kara sinjorino Mireio Grosjean, bonvole diru al mi. Mi povas ebligi tion al vi, ke vi mem ankaŭ registru la prelego. Vi mem certe registras kaj metas en interreto, tamen se vi mem ankaŭ deziras, vi povas tion diri al mi kaj mi ebligas tion. Mi klopodas registri ankaŭ se bonvole. Ankoraŭ ne. Federico Arce, anche uruguayano. Sonia, non vi povas registri. Buone, dankon. Ne dankinde. Ma è scegando che c'hai 16. Buone. Iam estas oca, Mireio. Ciuni, comenzu la vi? Yes, mi pretas. Bonhege. Estas 2 de maio, 2022, kai ni estas gastanta signorinon Mireio Grosjean, kiu tre afable akceptis nian inviton por regula prelegado, kai la titolo de ŝia hodiaŭa prelego estas paŝoj al jesa rezolucio UNESCO 1924 Esperanto. Kiel vi mem ĉiuj scias, certe ŝi inter alie estas la prezidanto de ILEI, Internacia Ligo de Esperantistaj Instruistoj. Mireio, mi petas, bonvole. Mi tre dankas. Kaj Ahmad, mi petas, ke vi elŝaltu la mikrofonojn de aliaj, kaj kompreneble fine estos ankaŭ eblo. Tiun prelegon mi preparis kiel enkondukan prelegon kiam ILEI havis sian konferencon en Montevideo en 2004 por festi la 60-jariĝon de tiu unua rezolucio kiu okazis rezolucio de la ĝenerala konferenco de UNESCO kiu okazis en decembro 1954 en Montevideo. Mi volas saluti Sonia Riso, vi vidas ŝin tie. Ŝi organizis nian konferencon. Ŝi estis la prezidanto de Lokoko kaj ĉion faranta persono. Kaj la konferenco estis bona kaj sukcesa danke al ŝi. Kaj ŝi estas nun hodiaŭ inter ni, mi tre ĝojas kaj dankas. Non ni parolos pri UNESCO. Do unue mi desiras che vi iru al tiu paĝo eventaservo.com kaj vi rigardu la fotojn kiujn mi metis en la paĝo de tiu ĉi nuna evento.
se vi, vi facile povas atingi la mardon, kai vi vidas la prelegon pasio jales jesa resolucio, vi clacas sur la titolo, kai vi havas prescribon, kai sube vi havas ses bildoin, fotoin. Kai la unua estas la logotipo de UNESCO. Kai mi havas demandon al Nicole. Kion vi vidas sur la logotipo de UNESCO? Kai mi ankaŭ ŝatus havi la opinion de Rafael. Se vi povas vidi tiun logotipon de UNESCO, mi ne bone povas, mi ne scias, ĉu mi sukcesas. Mi provas montri al vi. Ah, ne, mi ne povas montri mian ekranon. Do, eble vi konas la logotipon de UNESCO. Rafael, ĉu vi havas opinion? Kion vi vidas, kiam vi vidas tiun tegmenton, kaj estas la literoj, kaj estas ŝtupoj? Ĉu vi havas ian ideon? Mi volas rakonti al vi. Mi faris la demandon kiam mi prelegis en Parizo, kaj estis kvardeko da francoj, kaj estis trezoro, kiu estas ĉino. Kaj mi silentigis la francojn kaj vokis trezoron, kion vi vidas. Kaj trezoro diris: ni ĉiuj estas sub la sama tegmento. Tio estas opinio de Cino. Mancas Cino hodiaŭ, bedaŭrinde. Se mi demandus al Ahmad, kiu havas mikrofonon. Mi jam havas. Kaj jen Rafael. Bone, estas tre bela logotipo, ĉar estas ege simpla. Mi vidas konstruaĵon kiu similas al la antikvaj konstruaĵoj kiu estis en Grekio aŭ Romo. Exacte. Exacte. Klasika grek-stila aŭ rom-stila konstruaĵo. Exacte. Kai tio por ni occidentanoi, kai supposeble Ahmad dirus la samon, ĉar li estas arkitekto kai li konas la stiloj. Do imagu ke UNESCO elektis tiun grek-stilan antikvan templon, sed tio ĝenas min, ĉar UNESCO laboras mondskale kai azianoj, afrikanoj ne rilatas al antikva Greklando. Yes, vi pravas, Mireio. Tiu logotipo estas montras eurocentrismon. Yes, tiu logotipo estas tre occidenta, laŭ mi. Ni occidentuloj, exacte. Ni occidentuloj povas tuj kompreni, sed kio pri la orientuloj? Kies konstruaĵoj estas malsamaj? Trezoro, tiu ĉino, tute ne vidis la grekan templon, li diris: ni ĉiuj estas sub la sama tegmento. Kai UNESCO daŭre diras: ni estas homa familio. Estas la parolado de UNESCO komplete samas kun niaj. Ni estas homa familio, tute same. Kai tio ne estas kio, Mireio. Yes. Digu, la UNESCO, la litero, en kiu estas latinidaj literoj, kio pri aliaj alfabetoj, ke la ĉina, la japana, la greka, la cirila? Yes. Tio venos, mi volis paroli pri tio fine de mia prelego. Ĉar mi nun lanĉas mondan esploron, en kiu aĝo la infanoj en la publikaj lernejoj lernas nian alfabeton, la latinan, kiun ni bezonas por paroli, skribi Esperanton. Kaj supozeble tiu imago, ke iu persono ie volus lerni Esperanton, plenkreska persono, kaj tiam devus lerni A, B, C. Laŭ mi tio preskaŭ ne ekzistas, ĉar ni vidis en Irano, en la aĝo de 10, por lerni la anglan, ili lernas A, B, C. En Japanio, A, B, C venas en la jaro 10, aĝo 10, ĉar por matematiko ili bezonas A, B, C. Tio estas, ke estas multaj alfabetoj en la mondo, sed pro matematiko kaj pro lernado de fremdaj lingvoj, tiu alfabeto latina aboco, laŭ mia supozo, sed vi aŭdos, mi lanĉos nun en tiu ĉi semajno tutmondan enketon,
mi supposas che in ciui landoi della mondo, in la elementa o mesa lerneio, iam venas lernado de abozo. Sed mi plu iru al UNESCO, kai ni eniru nian historian voyagion al Uruguayo. Do ni havis tiun comensan rimarcon che la logotipo de UNESCO estas eurocentrisma. Tio estas mia opinio, kai supposeble aliai personoi anca povas sam opini. UNESCO estis fondita el 1946. Gi enhavis en 1954 72 membro statoi. Tio estas che vi devas bone memori. 72 kai la membroi de UNESCO estas statoi. UNESCO rilatas kun statoi. UNESCO ne rilatas kun individuoi au aliai. Statoi estas membroi. UNESCO consistas el statoi kai rilatas al statoi. Ciu stato kiu sed gi membras havas ce UNESCO delegacion el 3-4 membroi. Tiui delegazioi obeas al sia registaro. Kai mi estis plurfoje in Pariso ce UNESCO, kai mi laboris in Genevo ce uno, kai tiun sistemon kun delegazioi tion mi bonege conas, kai tio venos en mia venonta prelego post unu semaino pri uno, kai pri la funziado de tiui establoi. Do la comenzo estis en 1950, do 4 jaroin antaŭe. Pet scribo pri Esperanto estis transdonata al Unuiĝintaj Nacioj, tio estas uno, kun 900,000 subskriboj privataj kaj 500,000 subskriboj de establoj, institucioj tiaj. Uno kiel UNESCO ne rilatas al individuoi. Tio estas ke uno ne komencis trakti tiun petskribon. Uno, Unuiĝintaj Nacioj, transdonis la petskribon al UNESCO. Ĉar Esperanto lingvo kaj vi scias UNESCO zorgas pri scienco, komunikado kaj kulturo. Educado, do uno transdonis la petscribon al UNESCO. Ne claras che uno transdonis la petscribon al UNESCO por archivi gin au por tracti gin. Cai UEA pushas alla dua eblo. Sed estis ne tre clara transdono. En 1952 fondo de CED, Centro de Esploro kaj Documentado, laŭ la propono de Ivo Lapenna, kiu estis generala sekretario de UEA. Do CED tiu centro preparas dokumentojn kaj tio estas granda helpo. Do ni vidas la laboron de Ivo Lapenna. Kaj tiu CED ancora nun existas kai laboras por esploro kai documentado de lingvai problemoi tra la mondo. Nun la gvidanto estas Humphrey Tonkin. Vi povas rigardi pri CED en Esperanto Wikipedia. Nun venas grava strategio, kutime oni nomas gin lobbyado, sed mi diras corridora agado. Ciar lobby estas corridoro. Cae ciam estas generala conferenzo de UNESCO, vi ne povas eniri. Estas gardistoi cae policistoi, cae nur homoi cun enir permesilo, raitas eniri partopreni. Ili estas membroi de delegita gruppo de ne registara organizo au del stato, cae. Sed oni ne povas simple veni. Sed oni alparolas la homoin en la corridor. Cai tion mi abunde faris en Genevo ce uno. Cai lobbyado estas laula angla vorto lobby,
kai mi preferas diri koridora agado. Esperantistoj povas kontakti la naciajn UNESCO-komisionojn pri iu propono. Ĉiu lando havas nacian UNESCO-komisionon. Tiu nacia UNESCO-komisiono povas, se ĝi konsentas kun la propono, kontakti la registaron de sia lando. La registaro povas kompreni kaj akcepti la argumentojn transdonitaj. Tiukaze, la registaro povas komisii al sia delegacio ĉe UNESCO proponi tion, kiun proponon de esperantistoj, por enmeto en la tagordon de la ĝenerala konferenco. Tri komisionoj decidas pri la tagordo. Do estas tri baroj kaj oni devas salti tiujn tri baroj. Se ĉiuj konsentas, la afero venas al tagordo kaj okazas debato en la plena kunsido de la konferenco, kaj fine ĉiuj delegacioj voĉdonas. Eble ili voĉdonos favore al tiu baza propono, eble ne. Jen la vojo por atingi ion ĉe UNESCO kaj UNO. Tio estas la kerno de la historio de la eventoj en Montevideo kaj supozeble la aferoj estas iom similaj nun. Tiam estis tri komisionoj kiuj decidis pri la tagordo. Tio povas esti eble du aŭ kvar, mi ne scias. Sed vi povas vidi ke estas tre komplika vojo. Mi rediras, en la lando homoj iru al la landa UNESCO-komisiono. Tiu komisiono, se ĝi konsentas, proponu al la registaro de la lando. Se la registaro konsentas, ĝi ordonas al la delegacio ĉe UNESCO, kaj tiam tiu grupo povas proponi ke ĝi eniru en la tagordon. Tri komisionoj devas akcepti kaj tio iras al la ĝenerala konferenco, kiu povas rifuzi aŭ akcepti. Do tio okazis en Montevideo, sed ni vidu iom la detalojn, ĉar ni povas multon lerni el tiuj ne detaloj fakte. Do mi jam diris, en 1950 la laboro komenciĝis kaj estis tiu petskribo. La konferenco en Parizo en 1952, ĉar konferencoj okazas ĉiun duan jaron. En 1952 estis la sepa. La konferenco en Montevideo en 1954 estis la oka. En 1952 en Parizo UEA organizas debaton inter ses esperantistoj el diversaj landoj apud la sidejo de UNESCO por pruvi ke la lingvo efikas por diskuto kaj argumentado. Proksimume 70 delegitoj ĉeestis. Do oni provas montri la uzon de Esperanto kaj konvinki homojn de tiuj landoj ke la lingvo vere funkcias. En 1952 en Parizo, Ivo Lapenna, 43-jara, proponas tekston al UNESCO. Do, venas iu persono de neregistara organizo UEA. La delegacio de Svislando akceptas zorgi pri la transdono. La peto iras unue de Svislando al la laborgrupo pri kultura kaj aktivado. Tiu laborgrupo akceptas. Poste la peto iras al la komisiono pri la programo. Tiu komisiono akceptas. El tio ni komprenas ke nun la teksto iras al la ĝenerala asembleo. Tiu asembleo decidas ke la ĝenerala direktoro estas rajtigita komuniki al siaj membroŝtatoj la petskribon de UEA cele al esploroj.
decido ocaso dum la oca conferenzo el 1954. Do jam en 1952 estis discuto kai venis tiu comunico de la directoro alla membro statoi che ili esploru en tiui du jaroi inter 1952 kai 1954. En 1953 UEA invitas collaboranton de UNESCO alla 38a Universala Congresso in Zagrebo, Jugoslavio, cae iu signoro Lebar venas cae partoprenas. Do jen maniero informi pri Esperanto. Dum 1953 UEA laborigas la landain asocion. Tio estas tiu laboro en ciu lando por informi la landan UNESCO commissionon kai nutri pri informoi kai flegi contacton kai zorgi kai tio estas tiu lobbyado tre grava en ciu landai asocioi en la mondo. En 1954 okazas la 39a Universala Congresso en Harlemo en Nederlando. Du considoi ocasas pri Esperanto internacia lingvo antaŭ UNESCO, kaj la kongresa rezolucio temas pri tio. Vi scias, UCO estas en julio, kaj la konferenco en Montevideo okazos 5 monatojn poste, en fine de novembro, decembro, 1954 en Montevideo. Do, estas preparlaboroj en UCO julie. Jen. UEA plie petas statuson de ne registara organizo ĉe UNESCO. Tio estas ke estas du petoj de UEA: statuso de ne registara organizo kaj tiu petskribo pri Esperanto. Oka konferenco. Ci comencicis en Montevideo la 2 de novembro, cae dauris cis la 10 de decembro en Uruguayo, en tre varma somera vetero. Cae tio estas grava aspecto, char supposeble vi memoras quiom da membro stato estis. Estis 72. Cae vi vidos quiam ili voĉdonos, che la sumo ne atinga 72. Tio estas che quelcae iris bani sin en la mar, char estis tre varme. Do tiu tre varma somera vetero ludas rolon en la tuto. Du punctoi pri Esperanto aperas en la tagordo. Aprobo de nova statuso por UEA, che UEA estu ne registara organizo ĉe UNESCO, kaj tracto de la petscribo. Substrecendas la parallelai celoi cae valoroi ce UNESCO cae ce Esperanto. Tio estas vere tre grava aspecto. Mi povis foie en Genevo, ciam la presidanto de Svislando estis en Genevo en la salono de Homrajta Consilio, cie mi mem laboris nome de UEA. Mi iris al tiu virino por presenti min, mi havis nomcarton Esperanto UEA, kai mi pensis, mi ne povas paroli al ŝi dum 30 minutoj, mi devas resumi, vere vere diri malmulte. Do mi iris al tiu sinjorino Calmire, kaj mi diris: mi nomiĝas Mireille Grosjean, mi laboras nome de UEA, Esperanto havas la samajn celojn kiel UNESCO. Ĝis. Ĉar tiu prezidantino de Svislando konas la celojn de UNESCO, havas iun tirkesteton pri UNESCO en la capo. Kaj se ŝi metas Esperanton en la saman tirkeston, estas tute bone. Do tiel mi provis fari plej mallongan paroladon. Intensa lobbyado de la pena. Ni revenu al la koridoroj de Montevideo. Se vi rigardas la paĝon de Eventa Servo, vi vidas la palacon kie okazis la konferenco. Kai kie ni estis en 2004, kai ni estis en apuda salono, sed la konferenco de UNESCO estis en la halo
char estis vere besono havi grandan surfacon. Vi povas vidi en Esperanta servo por nia evento nuna. Do, la penna racontas multon en tiu libro, eble vi conas cin, estas Esperanto en perspectivo, kai tre interesa facto estas sur la dorso, li scribis Esperanto en perspectivo, sed se vi bone rigardas, la lasta linio estas Ivo, kai la penna nomigis Ivo, la penna. Do, estas iu aludo al li mem. Do la informoin mi captis el tiu libro. Do la penna racontas pri tiu lobbyado dum la tuta conferenzo. Ciu en corridoro, sur stuparo, ciu en restauratioi, ciu en salonoi. Li rilatas al delegatioi cefe en la Franza, cae tio estas lau eseo de Carlo Minaya pri tiu evento. Kai mi povas aldoni ke kiam mi lobiumadis en Genevo, la plej utila kontakto okazis al mi kiam mi lavis miajn manojn en necesejo. Mi uzis necesejon, poste estis lavante miajn manojn kaj apude estis virino kiu lavis siajn manojn, kaj ŝi estis la estrino de ĉiuj lingvoj en Genevo. Dovere tutte altnivela persono, kai la rencontigio occasis ciam ni lavis nia in manoi. Do, en tiai convenoi, povas esti rencontigio ie en la domo kie la conveno occasas. Plie, la Montevideo anoi organisis exposizion pri Esperanto apud la Parlamenta Palazzo. Mi vidis en Montevideo la affichon de tiu exposizio. Inauguro estis la 17 de novembro en ĉeesto de 200 personoi, inter aliai la urbestro de Montevideo kaj la ministro pri edukado. Do tio ankaŭ estas tiaj paralelaj eventoj kiuj kontribuas al transdono de informoj. Venis ia katastrofo. Venis negativa interveno de delegito el Danlando. Kai li nomicis Blinkensbergau iotia. Kai li estis complete contra Esperanto. Kai li declaris che per tiu stulta lingvo oni ec ne povus traduki la menu cartoin de la restauratioi de Montevideo. Kai tio faris che oni rapide tractis la problemon de Esperanto UEA, voĉdono 3 por, 23 kontraŭ kaj 19 sindetenoj. Do bonvolu kalkuli: 3 por, 23 kontraŭ, ĉe 26 kaj 19 sindetenoj estas 45 ĝis 72, do preskaŭ 30 iris promeni kaj ne estis en tiu momento en la salono. Do ĉiuj estis ŝokitaj de tiu diro, stulta diro de la dano. Sed vidu, eĉ stultaj aferoj pri Esperanto povas utili. La efiko estis, ke la Urugvaja Esperanto-Societo publikigis artikolon pri neserioza laboro de UNESCO. Ĵurnalistoj intervjuis la UEA reprezentanton, la penna, homoj vizitis la ekspozicion. Aperis multaj artikoloj pri tiu incidento, audiĝis radioelsendoj, kaj la tuta popolo reagis forte en la urbo, kaj la vento turniĝis. Kaj nun venas la delegito de la delegacio el Meksiko. Ŝi estas konvinkita de la pena kaj pozitive intervenas, petante ke ni remetu la temon en tagordon. Kai tio estas interesa afero. Ĉar mi ne scias, ĉu vi konis la pena. Mi ne konis la pena. Tiam li estis 45. Li estis oratoro. Li estis alta viro, tute eleganta, kiel dandy.
kai en Mexico la estrino estis virino. Nur tion ni scias, kai ŝi subtenis lin. Nun la demando estas, ĉu ŝi estis vere konvinkita pri Esperanto, aŭ ĉu estis ŝi estis iel altirita de tiu personeco de la pena kai volis plaĉi al li. Kai pro tio tia rilato povus ludi rolon. Mi ne scias, kai ni ne povas scii. Mi scias nur, lau Wikipedio, che la pena havis tri edzinoin, kai la lasta estas Birte la pena el Danio, kai mi non scias che si, mi vidis scin en diversai congressoi si ancora vivas, si estas tre maliuna, sed mi demandis hierau al Iliana Schröder, kai Iliana diris che Birte ancora vivas. Do, imagu la pena en l'agio de quarde quin, kai mi ancao venas al tiu supposo, char mi devas racconti al vi pri uno en Genevo. Mi estis en trinqueio en uno, kai parolis cun Africa delegito, kai tiu Africa delegito diris al mi, kie mi povas trovi partnerinon hodiaŭ vespere? Mi bezonas partnerinon. Do, surprizita, kai mi conas la quartalon, mi diris al li, iru tien, tien, vi trovos. Kai, jen, diplomatoi restadas en Genevo, for de la edzinoi en sia lando, kai supposeble quelcai bezonas partnerinon. Do, mi racontis tion, kai iui, cun ciui esperantistoi, cun ciui mi parolis, quelcai diris, sed li volis vin en sia lito. Mi ne scias, sed vidu, kio est, kiel estus la reago de UEA se la delegitoi laboras lau tiu nivelo cun la aliai delegitoi en tia laboro de lobbyado. Jen oni povas eble demandi al si, sed mi ne plu iros al tiu temo. Do, estas tiu subteno de la Mexica delegatio. Kai pro tio la pena obtenas kun venon kun la gvidantoi, kun tiui kiui decidas pri la tagordo. La gvidantoi jesas pri nova voĉdono. Kai finfine oni sukcesas denove havi tion en la tagordo kai denove voĉdoni. Rezulto de la voĉdono estas 30 jes, 5 ne kai 17 sin detenoi. Tio ocasis vendrede, la decan de decembro, 1954, e la dec sepa horo 30, do lasta momento de la tuta conferenzo. En postac meso varma, cae bon volu calculi, 30 yes, plus 5 ne, esas 35, plus dec sep, 35, 45, quindec dudec iris al la maro, au promeni. Do, de nove, ne ciui estas por tiu voĉdono. Kai nun venas la analizo de la pena. Positive. Aprobo sekvas el cel conscio, au intuicio, au capablo de tiui decid, capablai, raitai delegatioi. Quelcae havas juran cae proceduran competenton. Sed li diras, aprobo, sed cel conscio, sed quelcae nur el intuitio. Plie estas hazardo cae favorae circunstansoi. Cae la favorae circunstansoi vi povas imagi tra tiui semainoi cae tagoi che la pena multe laboris kai venis tiu favora subteno el Mexico. Non la pena plu analizas negative. Negative estis insidoi de malamicoi. Estis abruptai penso shanjo. Quelcai delegitoi diris a li, mi voĉdonos por, kai en la momento ili voĉdonis contra. Do, estis perfidai promesoi. Quelcae plene ignoris, quelcae estis complete necompetentai.
plurai delegitoi tutte ne conscias pri la necontentiga aspecto de la lingua situazio. Cai tio ancora un nun estas la kerna problemo. Homoi en tiai medioi, cai ancau ie en la socioi, homoi ne conscias pri la necontentiga mal justa aspecto de la lingua situazio. Quelcai in Genevo diris al mi, ni ciui parolas la anglan, ni havas la anglan, ciu en ordo. Cial ni changiu. Sed, tio estas alia prelego, la problemoi cun traducado, cae miscomprenoi, cae fushoi, cae bug, cae. Do, unue, oni devas montri la maljustetson de la nuna situazio. Plie, la penna. La diversai membroi de unu delegatio ne havas la saman opinion. Cai unu delegatio havas unu vocio. Cai la vocdono en Montevideo, en tiu salono, vi vidas la foton en la alia retejo. Ili levis la manon. Do oni vidis kiu vocdonas kiel. Nun, la delegatioi havas karton, elektronikan karton, kai en sia labor tablo esas fendo, kai ili metas sian karton, kai tio haitigas ilin premi, yes au ne au sin deteno. Kai mi ne vidis tion en Genevo, mi ne povas diri, supposeble oni vidas sur ekrano kiom da yesoi, kiom da neoi. En aliai parlamentoi, vi povas observi en diversai parlamentoi en viai landoi, foie oni vidas la parlamenton kai oni vidas kiu voĉdonis kai supozeble ne estas ruĝe kai jes estas verde kai oni povas vidi kiu voĉdonis kiel sed alia sistemo estas nur montri la sumoj do estis foie ke la delegitoj ne samopinis diversaj membroj de unu delegacio ili devis ankaŭ voĉdoni laŭ la instrukcioj de sia registaro. En Montevideo supozeble per telegrafo ili komunikis kun la registaro de sia ĉefurbo ie en la mondo. Nun mi vidis en Ĝenevo, ĉar la delegacio estas tri-kvar-kvin homoj, unu sekvas la kunsidon kaj unu iras al koridoro, telefonas kaj ricevas postulojn, ordonojn de la registaro. Kiel voĉdoni. Problemo estis tiu levo de mano, ĉar multaj ŝanĝis la opinion, kiam estis la momento levi la manon. Kaj la baloto okazis sabate posttagmeze fine de streĉa semajno en somera decembro, kaj oni povas konstati, ke pluraj iris eksteren kaj ne partoprenis. Nun mi devas aldoni. Pri 1966. En tiu jaro la pena de nove organizis kolekton de 925,000 subskriboj ĉi uno en Novjorko. Tiam la ĝenerala sekretario estis U Thant el Vjetnamio. Kaj vic-sekretario akceptis la pena kaj diris: "Uno rilatas nur al ŝtatoj." Tio estas ke collecti prescao milionon da subscriboi sur papero, ne estis la reto en tiu momento. Mi miras che la penna, kiu studis juron, ne estis che uno rilatas nur al stato. Estis facte giganta laboro por nenio. Kai nun venas 1990, tiam estis provo proponi trian resolution. Mi ne sequis tiun aferon, sed mi legis au audis che UNESCO rifusis dirante la enhavo ne alportas ion novan. Cial ni devus de nove trapsi Esperanton, char vi diras la samon kiel estis en Montevideo kai en Sofio. Sofio ogdekvin, tio estis la dua. Kai tie mi devas iom tamen paroli pri Sofio ogdekvin, ĉar
Estis de nove brila esperantisto tie, kiu lobiumadis. Ĉu vi scias kiu? Estis Tibor Sekej. Tibor Sekej estis en Sofio kaj lobiumadis en tiu kunveno. Kaj tie mi devas rakonti ion al vi. En 2003 mi instruis Esperanton en Rufisco, en Senegalo. Kai ili organizis la kurson, ili trovis nazian establon kie ili povis lui du ĉambrojn por mia kurso, kai ili organizis inauguron kai invitis la urbestron por inauguro. Tute apud Dakaro en Senegal. Kai tiam venis vic urbestro. Kai kompreneble li venis malfrue, ĉar ni estas en Afriko. Kai mi vidis lin, kai li iris al la direktoro de tiu nazia lertigejo. Kai jam estis preskaŭ unu hora atendo, kai mi iris al la oficejo de la direktoro, kie tiu vicurbestro babilis, salutis, kai mi volis iom tiri lin al nia inauguro, kai li parolis. Li estis tre alta, magra africano. Kai li diris, vidu, mi nun venas al tiu ĉi lertigejo. Mia devo estas unue saluti la estron de la loko. Do, lasu min saluti mian kolegon. Poste mi venos al via Esperanto kurso. Sed Esperanto mi bone konas. Mi estis en Sofio. Ne mi redaktis la rezolucion, sed mi babilis kun Tibor Sekej, mi vidis, mi travivis la tuton, mi estis fakulo konsilanto de UNESCO. Kai estis mirinda momento, mi povis bonvenigi lin en la kurso, kai mi povis klarigi al la lernantoj, studentoj, estas giganta ŝanco, ke ni nun povas aŭdi pri tiu etoso en Bulgario de persono kiu partoprenis tie. Do tio estas tiu dua rezolucio en Sofio. Kaj nun mi aŭdis de Ahmad, mia amiko el Irano, ke estus bone fari trian. Kaj kompreneble mi pripensas. Mi pripensis kaj pripensas. Kalkulu. 15 ĝis 25. Estas 31 jaroj la tempo distanco. Kaj nun 25 kaj 2020 estas 35. Tio estas, laŭ tio oni povus imagi, ke tria rezolucio estas farenda paŝo. Alia argumento estas, ke de 25 la mondo komplete ŝanĝiĝis pro la reto kaj vojaĝoj kaj ni laboras mondskale, multe pli efike, rapide. Imagu nun, ni parolas sur tri kontinentoj. Tio tute ne eblis en 25. Do la mondo ŝanĝiĝis. Kaj ankaŭ nun UNESCO havas tiujn jarmilajn celojn. Kaj se ni povus formuli ion laŭ tiuj celoj, kial ne? Do la vojo estus, laŭ mia pripenso, mi ne parolis kun iu alia antaŭ ol mi parolas nun al vi. Ahmad, vi devus analizi la tekstojn de Montevideo kaj de Sofio, erigi la tuton kiel vi malmuntas vekhorloĝon kaj metas ĉiujn pecojn sur la tablo, por vere kapti la enhavon, por kompreni la enhavon de tiuj du rezolucioj, kaj poste kio nova povas esti proponota. Tio estas. Kaj vi scias, ke en Parizo UEA havas tri delegitojn ĉe UNESCO. Estas Barbara Despiné, René Triol, François Lodjakob. Ili konas de jardekoj UNESCO-n, laboras tie, kaj kompreneble ni devos aŭskulti ilin.
mi ancora devo substrechi che la delegitoi che el mi estis in Genevo ni bone conas la stabanoin de uno a UNESCO, sed la delegitoi de la statoi constante changigias. Cioè uno laboras tie dum triaroi che iras al Tokyo o al Santiago de Chile cae venas novai. Do nia lobbyado informado devas ciam ripetigi, cioè la homoi changigias daure. Sed ni povus imagi che tia pascio non estas farenda. Tio estas che ni devus havi ian firman precisan planon cae laborigi homoin en ciui landoi de la mondo dum 2-3 jaroi, cae ni ne povas labori sen tiui 3 delegitoi, char ili havas multa instioi. Sed ni devus nepre aldoni iunuloin, kiel Hakun Martens, kiel Sarah Spano, kiui jam nun parolas en tiai gruppoi, efike tauge Hakun Martens parolis ce uno apud cae jus post Guterres la generala secretario nun. Do li estas perfecta persono, cae mi vidis lin antau 2 tagoi prelegi en la poliglota renconticio, li brille racontis pri siai diversai paroladoi contactoi, cae mi venis al ideo che ni havis Ivo Lapenna, ni havis Tibor Sekei, cae eble la venonta pascio estos en la manoi de Hakun Martens. Li estis en la cef covril pagio de la Revu Esperanto, exemple. Sed, mi supposas, e ancora o havasiom da tempo, mi supposas che tiui 3 delegitoi, cae UEA generale, diros, ne tria resolutio estas la bona voio. Pli urgia cae pli farebla estas che Esperanto estu en la nemateriai culturai heredajoi de UNESCO. Ciar, UNESCO lancis culturain heredajoi. Estas exemple la naturai heredajoi, kiel Iguazu, Akvofalo, kai Niagara, kai Monto Fuji en Japanio. Kai aliai estas culturai, kiel la granda muro en Cinio, kiel catedraloi, kai tio estas culturai heredajoi. Sed nun ili ancau ce UNESCO enkondukis la nemateriai. Tio estas dansoi, tio estas queer receptoi, festivaloi, iui aferoi kiuin oni ne vidas kiel vi povas vidi catedralon. Kai vi scias eble che Pollando jam metis Esperanton en sian nazian liston de nemateriai culturai heredajoi, cae Croatio ancau jam du faris tiun pascio. Mi provis en Svislando antau 2 jaroi, cae Svislando rifusis. Cae mi esploris, cun la helpo de Barbara Despine en Pariso, che ce UNESCO oni povas, oni raitas proponi lingvoi, sed en Svislando por meti en svisan nazian heredajon ne povas esti lingvo. Kai mi apelaciis dirante kial Svislando havas aliajn kriteriojn ol UNESCO. Kai Svislando respondis ke ili raitas, kai ili skizis tion kion mi devos fari en 2023, estas presenti la svisan Esperanto-movadon. Kai tion ili povus akcepti, kai tie estos Edmond Privat, Hector Rodler, kai tiui cefai personetsoi de la comenso de la movado en la comenso de la dudeka jarcento. Tio estas che nun mi estas en iu riposa pauso antau 2023, kai tiam mi devos giusta tempe reagi, kai provi, kai tion mi devus celi en diversai landoi. Exemple
Hungario povus. Ĉar Hungario havas Esperanton, oni povas studi Esperanton kiel oni povas studi la francan, la germanan, la anglan. Kaj estas tiu centro kiu disdonas la kerdiplomoj. Eble. Povas esti Burundo, kie la ministro jam decidis ke oni rajtas instrui Esperanton. Do se ni sukcesas arigi ŝtatojn tiel, ni povus iri al UNESCO kaj proponi ke Esperanto kaj la movado ne devas esti nur Esperanto. La movado estu ne materia heredaĵo de UNESCO, do ne de ŝtatoj, sed de la tutmonda organizo UNESCO. Jen tio kion mi volis diri al vi. Mi redonas la parolvicon al Ahmad, kiu gvidos donos parolvicon, se vi havas demandojn, vi ankaŭ povas demandi per skribante en la tuj parolilo. Dankon, Mirejo. Mi elkore dankas vin, tre interesa prelego. Certe mi mem havas komentojn kaj demandojn, kiel vi diris ni antaŭe interparolis pri tio. Tamen unue mi demandas la gastojn. Reza volas paroli, bonvole Reza. Reza, vi mem devas. Reza, ankaŭ vi mem. Yes, saluton, dankon pro la bonega prezento. Fakte estis informeriĉa kaj vere pripensiga propono Esperanton prezenti kiel homa heredaĵo. Mi unuafoje aŭdas pri tio. Estas tre interesa kaj mi credas ke estas sukceso, ĉar vi mencis ke kelkaj landoj jam komencis kaj estas bona ŝanco. Dankon pro tio. Rafael, bonvole. Dankon. Mirejo, mi nur volas dankegi vin pro tiu detalega enhaveriĉa prelego pri la okazintaĵoj ligitaj al la aprobo de du rezolucioj favore al Esperanto. Mi nur volas inviti vin al dominga renkontiĝo reta, en kiu ni kaj aliaj karibiaj landoj volas ankoraŭ foje paroli iomete pri tio. Sciu Mirejo, ke nur en la Karibia regiono estas 21 membroj ŝtatoj de UNESCO kaj Unuiĝintaj Nacioj. Do en la tuta mondo estas kiom da membroj? 193? Do nur en la Karibia regiono ni estas 21. Se oni povas konvinki niajn najbarojn favore voĉdoni pri Esperanto aŭ la Esperanto-movado kiel kulturheredaĵo kiel te proponas, tio ja estus granda paŝo. Dankegon denove. Mirejo, nin aŭdas vin. Ĉu aliaj aŭdas ŝin? Ne. Ne, mi ne aŭdas ŝin. Vi mem fermis la mikrofonon, ĉar laŭ mia komputilo vi povas paroli. Ancora Nina Audaswin. Ĉu vi volas eliri kaj reveni? Eble enordiĝos. Ĉu nun vi povas paroli? Ne.
Rafael, ĉu vi povas paroli? Mi volas nur testi. Yes, Mireia, ni bedaŭrinde ne povas aŭskulti tion, kion Mireio diras, sed estas grava, ŝia prelego estis gravega, kaj mi kredas, ke nuntempe Dominika Respubliko povas multe helpi, ne nur pro la fakto, ke nuntempe ĉe Uniĝintaj Nacioj Dominika Respubliko estas la landestro aŭ la gvidanto de la Sicurezza Consilio de Uniĝintaj Nacioj, do dum tiuj monatoj, ekde pasinta februare, Dominika Respubliko estas la gvidanto de la Consilio de la Sicurezza Consilio ĉe uno. Mi scias, ke uno kaj UNESCO ne estas la samaj aferoj, sed inter miaj familianoj estas kelkaj eksaj diplomatoj, kiuj laboris por Dominika Respubliko en Parizo, ĉe UNESCO. Do mi povas kontakti ilin kaj presenti al ili tiu ideo kiu ni havas por iĝi la Esperanta movado tutmonda kulturheredaĵo de la mondo. Do tio estas grava afero esplorinda. Certe mi bezonas la helpon ne nur de landoj kaj esperantistoj en la Karibia regiono, sed ankaŭ en Latinameriko, Eŭropo, Azio, ĉiuj landoj. Esperantistoj ni estas ĉie. Oni nur devas organizi nin kaj labori en la sama direkto. Kaj ni devas fari tio tuj, ĉar la mondo povas poste ŝanĝiĝi, kaj ni devas profiti de tiu okazo, de tiu nova mondo kiu malfermas al ni nuntempe, kaj labori pro nia afero, nia bela kaj paca kaj internacia afero. Do tio estas ĉio. Ŝajnas, ke Mireia ankoraŭ ne povas aŭskulti. Yes. Dankon, Rafael. Mireio, ni havas tempon. Bonvole ne hastu. Ni havas senliman tempon. Mi povas eliri kaj reveni. Eble ĉio enordiĝu. Bonege. Bonvole eliri el la Zoom kaj revenu al Zoom. Pardonon, mi petas de ĉeestantaro. Mi pensas, ke probable ŝia komputilo havas problemeton. Espereble tio enordiĝos en momento. Peter volas paroli. Ĉu aŭdeblas nun? Peter. Jes, via voĉo venas, nur bonvole atendu ĝis kiam ŝi revenas. Dankon. Bone, en ordo. Ankaŭ Kejhan volas paroli. Kejhan, ĉu vi volas testi vian voĉon? Bonvole parolu. Saluton. Mi... Yes, via voĉo estas en ordo. Via voĉo estas en ordo, Kejhan. Post Peter vi povos demandi. Yes. Mi esperas, ke ŝi povas baldaŭ reveni. Mi antaŭe legis per la temo de la prelego, kaj sed mi ĝuis la aferon, ĉar estas tre interesa afero. Mi ĝuis refoje per la voĉo de Mireio informiĝi per la afero. Mi nur deziris tion diri. Yes, dankon. Bonege. Fakte estas tute gaiga temo por ĉiuj esperantistoj, ĉu ne tiu jesa rezolucio laŭ tio kiel Mireio titolis ĝin. Es Mireio revenis? Mireio, bonvole. Yes. Yes, via voĉo estas, yes, en orde. Yes, felice. Mi vidas la flavan. Do, yes. Estas tio, kio Rafael diris, ĉu vi volas aldoni ion? Ankaŭ Rafael povas paroli poste, bone? Do, mi notis en tajpante, ni estis ĉe la membroi de uno kiu estas 193 kaj ĉe UNESCO estas 194, ĉar UNESCO akceptis Palestinon.
kai estas problemo con diversaj ŝtatoj kiel Taiwan. Taiwan ne estas nek ĉe UNESCO nek ĉe UNO kaj Kosovo kaj estas por fariĝi ŝtato estas procezo kaj diversaj ŝtatoj estas survoje al kaj tio estas. Sed mi revenas al Rafael kaj certe ni devos kune labori kaj diskuti pri viaj konatuloj kaj mi ne sciis ke Parenzo via estis delegitino. Tiaj kontaktoj estas tre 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 valoraj, ĉar oni povas iri kaj frapi ĉe sekretario kaj oni povas atendi. Ekzemple ili kandidatiĝis ĉe UNESCO en januaro 2016 kaj ni ne ankoraŭ havas respondon. Do kvar jaroj ni atendas por fariĝi neregistara organizo agnoskita de UNESCO. Kaj mi ne volas puŝi ĉe UNESCO, ĉar UNESCO en 1954 akceptis UEA kiel neregistaran organizon kun ligo al UNESCO. Kaj siatempe estis la ideo, la delegitoj aŭdis tion en Parizo, ke ne povus esti du pri Esperanto. Tio estas ke tiam oni diris al mi, estos aŭ UEA aŭ ili. Kaj se mi nun puŝas kaj se tiu aserto plu validas, ĉar ili estas pri edukado kiel UNESCO, mi ne volus tro agi kaj puŝi UEA-n ekster. Do pro tio mi donis la kandidatiĝon de ili en januaro 2016 kaj mi atendas, ĉar ni devas vidu. Tre gravas tiuj establoj, ĉu UNESCO uno, ili havas siajn ludregulojn kaj ni devas unue koni la ludregulojn kaj ni devas agi laŭ tiuj ludreguloj. Se iu, mi estis en homrajta konsilio dum horoj en Ĝenevo, se iu prenus la flagon, ni estas ekstere por cent jaro, ni perdas akreditiĝon kaj ĉio estas de la komenco denove rekonstruenda. Do ni devas elekti niajn delegitojn, kiuj havu kapablon kompreni la ludregulojn. Kaj nun se ni volas kontribui, mi povas imagi ke kun Ahmad kaj Rafael ni komencu kun Barbara Despine la aliaj. Vere mi pensas ke Ahmad povus proponi tre taŭgan strategion, ke ni havu, mi imagas ke ni havu liston de ĉiuj ŝtatoj kaj ke ni faru en ĉiu ŝtato ili scias kie estas ilia UNESCO komisiono, kiel la UNESCO komisiono ligiĝas al la registaro. En Svislando estas eksteraj rilatoj. Poste ĉu ili jam rilatis, ĉu ili petis rendevuon, obtenis rendevuon, havis la rendevuon, havis pozitivan reagon, kaj por ĉiu lando ni povu konstrui iun dikan linion, kaj en la dokumento ni povus vidi en tiu ŝtato ili dormas, do ni puŝu iom, kaj en tiu ŝtato ili jam estas tie, kaj ke ni povu kiel dirigento de orkestro laborigi ilin ĝis ni atingas ian kritikan mason ke la rezulto venas. Kaj tio estas tute facila afero kun la nuntempaj teknikiloj. Sed tio estas, ni devas vere havi strategion kaj labori kun homoj kiuj klare efike komunikas kaj konsentas pri la strategio. Kaj mi vidis ekzemple tian diskuton post amo seminario en Parizo, kie estis René Triol, Barbara Despine, François Lo Giacomo, estis vicprezidanto de UEA Stefan Magil, kaj
venis Hakun Martens, kiu esis teo teumado post la conveno, li discutis kai kion ni faru, kiu faros kion, kai li gvidis ke junulo, tiui maljunain moštuloin de la movado, tute afable organizis kai mirinde li faris tion kai certe ni devas kunlabori kun li. Kai per efficai tabeloi kiel Ahmad jam construis por sekvi la antauen iradon de en ciui landoi, kai nun ni havas belega in listo in farita in de Stefan Magil pri landai asocioi, ciui adresoi, kai. Nun ni devus havi en iu nubo unu documenton. Ni povas fari, sed se ni nun volas en tiu ci jaro comensi, la laboro estas minimume 3-4 jaroj, laŭ mia supozo. Sed Ahmad havas bonegan ideon pri la ŝtupoj. Estas oni devas antaŭeniri ŝtupon post ŝtupo kaj vere laŭ sistemo. Sed oni devas trovi taŭgajn homojn en ĉiuj landoj, landaj asocioj. Estas granda laboro, sed per nunaj teknikaj aferoj neniu problemo teknike. Ĉiam la problemo estas ke homoj havu energion, tempon kaj faru agu adekvate. Ĉar se iu venas dirante: "Ah, Esperanto, mi vojaĝas mon," neniu aŭskultas. Tio estas la fino de ĉio. Al tiaj ministroj oni devas iri kun faktoj, jen statistiko, fine. Kai veni compreneble kun dosiero, documentoi, kai se vi forlasas la considon ke tiu ministro havu documenton, povu trovi vin, povu convinci gi, trovu adresoin, kie okazas io. Tio estas exterai rilatoi, kai pri tio mi prelegas te jaroi. Sed kial ne? Do, Ahmad, la kerno de tiu hodiaŭa presento estas ke verŝajne mi supposas che la tri delegitoi de UEA in Pariso ne favoros trian resolution, sed favoros activan laboron por obteni la agnoscon de Esperanto en nemateria heredaĵo de UNESCO. Mi certas ke ĉifoje kiam ni havas spertulojn kiel vi, kiuj havas tiom da spertoj en tiaj loco e kiel uno kai UNESCO ni povas pli bone kai saĝe ek agi. Nun Peter volas komenti aŭ demandi. Bonvole Peter. Saluton al ĉiuj. Saluton Peter. Mi ne povis partopreni la tuton, mi pardonpetas, sed post hieraŭ finiĝis poliglota kunveno, kiun mi ĉeforganizis kaj mi bezonis iom sapdormi. Sed mi nur volus aldoni, ĉar tiu ĉi temo ankaŭ estas tre proksima al mi, ĉar oficiale pasintjare mi nome de Slovaka Esperanto-Federacio fakte forsendis similan peton al Slovaka UNESCO organizo por ke oni akceptu ĝin ankaŭ kiel parto de slovaka kultura heredaĵo, kaj ni ricevis nun fakte pli malpli dum tiu corona crisi en marto nur la respondojn, malgraŭ ke oficiale li devis veni jam decembre, kaj venis la negativa respondo, ke oni malakceptis ĝin kun tre, mi dirus, tre diplomatia kaj mallonga klarigo, kiu estis eĉ fakte ne vera aŭ mensoga parte, ĉar oni simple evidente bezonis trovi kelkajn kialojn por ne akcepti ĝin. Do de tiu vidpunkto mi volas ankaŭ informi, ke estas ege grave, ke oni ja havu tamen iun politikan helpon aŭ lobbyadon en iu konkreta lando, se oni planas fari tion ĉi, ĉar tiuj ŝtatoj aŭ kutime estas ekzemple en Slovakio estas rekte ministro de kulturo, kiu havas la finan voĉon. Antaŭe estas komisiono, kiu esploras tion kaj rekomendas aŭ ne la enskribon, sed efektive la ministro eĉ rajtas tute ne akcepti la komisionan decidon kaj decidi propravole. Sed kion ni tamen faris, estas ke ĉiare ni repetis kaj resendis la saman
peton consideri gin kai ni shangis kel kai na fero in kiu estis tie ni diru riprochatai kai tiel ni nun si volemas kia estos respondo ciare des pli che effettive intertempe shangigis la registaro en nia lando kai estos do aliai homo estas alia estas nun estas ministrino de kulturo ekzemple kai ni povas ĉu ne ankaŭ no kiel ankaŭ Mireo diris ni devas esti paciencaj en tiaj ĉi aferoj do tiaj ŝanĝoj ne okazas de tago al tago eĉ en Slovakio ekzemple estis kelkaj kazoj multe pli klaraj kiuj mi persone dirus ke estas tute nature ke oni tuj akceptus ion tian kiel sian kulturan heredaĵon kaj mi eksciis ke daŭris dek jarojn ĝis kiam tiu organizo sukcesis enskribiĝi. Do unu jara mal successo estas compare con tio nenio. Ni nun scivolemas kia estas la resulto ciare, la respondo, kai tamen tio ancau jam levas, ču ne tiun, ni diru, pli vastan gamon de landoj, čar eble via mentis, ke ancau en Litovio estas la provoj, kai nun misias, ke Sonorian, exemple, en Austrio, faras sian eblon por komuniki ankaŭ kun politikistoj pri tiaj temoj. Do mi ankaŭ certe ĝojus estus aliaj landoj de la tuta mondo kiuj provus puŝi tiel ĉi la temon. Kaj ni jam parolis ankaŭ kun la reprezentanto de Slovaka tiu UNESCO, ke efektive ja oni eĉ nun, eĉ se estas nur Pollando kaj Kroatio, oni jam rajtus proponi ĝin ankaŭ por enskribi kiel monda kultura heredaĵo. Sed kompreneble estas multe pli facile ke UNESCO tion akceptu se estus multe pli da landoj en kiuj tio jam estas ĉu ne parto. Do de tiu vidpunkto mi opinias ke ni kiel landaj organizoj faru nian eblon, puŝu tiun temon kaj sukcesu eble ankoraŭ en 2-3-4 landoj kaj tiam ni havos multe pli grandan ŝancon ke iuj potenculoj favoros ankaŭ decidi la mondan akcepton aŭ agnoskon. Kaj tio ja rilatas ĝuste kun tiu nia laboro. Mi certe rekomendus ankaŭ al Mirejo aŭ ĝenerale al homoj kiuj nun aŭskultas aŭ komuniki kun la reprezentantoj de EEU, do ĉu Sonorian aŭ aliaj, kiuj fakte laboras ankaŭ pri tiu ĉi temo kaj havas jam multan sperton. Ankaŭ bonvolu tralegi dum lastaj kelkaj monatoj, mi ne memoras precize numerojn, sed en Eŭropa Bulteno estis ankaŭ detala artikolo de Josef Reinhardt, kiu priskribis nian kazon en Slovakio, sed estis ankaŭ la priskriboj de spertoj de aliaj landoj kiel en Kroatio kaj simile. Do en Kroatio, se mi bone memoras, daŭris kvar jarojn ĝis kiam oni akceptis ankaŭ. Do estas ni paciencu, ĉu ne? Se ni jam funkcias 133 jarojn kiel movado, eble ankoraŭ 1-2 jarojn ni povos elteni. Dankon. Mi tre dankas, Petro, ĉar ciui aliai, vi povis exacte vidi che Petro devis esplori en sia lando, che estas commissiono, che poste estas ministro, che ministro povas decidi sen consideri la resulton de la commissiono. Tio estas interna cuirado de ciu lando. Tio estas che en ciu lando esperantistoi devas esplori pri tiu strukturo, che conante la strukturon tiam oni povas kiel en milito ataki kaj poste ataki kaj poste ataki kaj tio estas strategio. Imagu Petro ankaŭ parolis pri elektoj. Mi povas rakonti al vi pri alia afero. Kiam mi estis en Katalunio de 99 ili havas sekcion kaj en 2014 aŭ 2015 Hispanio volis havi sekcion kaj ni akceptis sekcion de Hispanio. Do imagu ke ni havis unue Katalunion kaj poste Hispanion, ĉar en nia statuto ĉe ILEI sekcio korespondas al teritorio, ne lando, teritorio. Ĉe UEA estas lando. Kaj tiam mi parolis kun katalunoj: ĉu vi volas landan asocion en Katalunio? Se jes, vi devas fari lobbyadon en la komitato de UEA, porque en la momento de la voĉdono vi jam sciu ke tiu voĉdono por kaj tiel vi arigas la jesoj. Kaj tiam estis ĵus antaŭ elekto ĉe UEA.
Kaj tiam mi diris al Katalunoj, tia lobbyado ne devas komenciĝi nun, ĉar ne indas konvinki la komitaton, kiam ĉiuj retiriĝos aŭ venos alia komitatano. Do ni lasu la elektojn kaj poste vi povos komenci tian lobbyadon, vi havos tri jarojn, ĉar la mandato de estraro de UEA komitato estas tri jaroj. Kaj post la elektoj la katalunoj diris: ni ne faros tion, do ili resignis. Sed tio montras, ke ni devas havi strategion, kaj estas diversaj faktoroj, pri kiuj ni ne havas influon. Vidu, ĉe UNESCO venis antaŭ tri jaroj nova direktorino Azule, kaj ŝi estis nomumita en novembro. Mi pensas che la venontan jaron en maio mi scribis al ŝi, ĉar ŝi estas franclingvanino, por peti ke ŝi salutu la UCON kaj ILEI konferenco. Kaj ŝi faris belegan leteron al UCO, kaj tiu letero estis tradukita, vi povas havi ĝin, mi havas en la franca en mia komputilo kaj mi tradukis al Esperanto. Venontan jaron mi faris la saman peton, ŝi ne plu faris. Do komence de sia mandato ŝi havis emon iel aperi brile, kaj poste supozeble ŝi havis multe da laboro aŭ ŝi malkovris la tuton de siaj taskoj kaj konsideris: oh, Esperanto estas detalo, kaj ŝi lasis. Kaj mi ne miris, kiam mi konstatis, ke la duan jaron ŝi ne plu sendis salutmesaĝon. Do estas tiaj konsideroj ĉe tiaj homoj, kaj ni ne povas atendi ke ili aŭskultu nin kaj havu tempon kaj do pro tio estas strategio, kiam ataki. Oni ĉiam atakas min, ĉar mi estas pacema, sed mi ofte uzas militismajn terminojn, ĉar estas ia milito, se vi volas akiri ion. Se vi volas obteni ion, oni devas komenci tie kaj ne tie kaj. Do estas strategio, kaj kelkaj havas flaron por tio, kaj aliaj venas kiel granda konstrumaŝino kaj nenio efiko. Petro, denove? Ne, mi nur menciis, ke ege bedaŭrinde mi konas jam plurajn tiajn kazojn, ke ĝuste kelkaj homoj venas kiel grandaj elefantoj kaj provas atingi, ni diru, nian celon, sed uzante tute malĝustajn armilojn, ĉu ne? Do ni devas konscii, ke ni devas esti paca movado kaj pacaj batalantoj, kaj ni devas ĝuste konvinkadi pere de nia agado, pere de nia entuziasmo kaj la ideoj, idealoj. Ne tro de entuziasmo. No, ne tro de entuziasmo. Efika. Samtempe kvalita laboro, kompreneble. Sed ja, do tio efektive multfoje jam fermis al ni plurajn pordojn, kiam oni tro fervore provis puŝi en la malĝustan direkton. Ĉu ne? Do foje estas kvazaŭ oni provas malfermi pordon al la malĝusta direkto, ol oni ili funkcias. Ne? Do kaj poste ja la homoj en la dua flanko de tiu pordo aŭtomate estas ŝokitaj kaj estas kontraŭ niaj ideoj, aŭ ili ne estas kontraŭ niaj ideoj, ili estas kontraŭ tio, kiel ni puŝas ilin aŭ kontraŭ niaj eble manieroj provi konvinki ilin. Do estas bedaŭrinde ne ekzistas ununura maniero aŭ vojo, ĉar ja tiuj unuopuloj estas tute malsamaj, ankaŭ same kiel vi diris, ĉu ne, eĉ ege gravas en kiu momento ni atingas la personon, kia maniere ni povas influi aŭ tuŝi la personon de tiu homo. Ege gravas en kiu momento de lia ĉu laboro, ĉu eĉ viv momento, ĉu ne, ni atingas lin, ŝin. Do estas multaj etaj eroj, kiuj estas konsiderindaj, sed ne ĉiam bedaŭrinde ni vidas ilin. Kaj ofte ja multaj esperantistoj tuj en post tria leciono de la baza kurso opinias, ke ili devas iri prediki al la tuta mondo, kaj ke ĉar ili hieraŭ malkovris la lingvon, ke morgaŭ jam tuta mondo devas akcepti ĝin.
prescau ciui universaine estis tiai, almenau multae, ciui ciui estas activuloi, set do tamen iom da pacienco kai per sistemo se samtempe diplomatio bezonatas. Exacte. Mi povis foje renkontiĝi kun ministro en Senegalo kai estis tre tre aktiva ministro Verdulo kai estis tre interesa kunveno. Oni diris al mi, li ne venos, li ne havas tempon. Cai fin-fine li tamen venis, cai li estis el Libano, sed nascigis en Senegalo, faritis ministro en Senegalo, sed li ne estas nigrulo, li estas hel auta. Pro tio, ciam mi vidis lin, mi tui sciis, che temas pri. Cai la esperantisto, ciu vi povas paroli con mi regro, Jean, si laboris ce uno, bla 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 bla. Cai... Mi comencis dirante, ciu vi havas por mi 10 minutoi, au 5 minutoi, au 3 minutoi. Cai li diris, 3 minutoi. Cai mi usis proximume 3 minuto. Cai tio, lau mi, mi constatis, estas vere bona maniero. Ciar, se vi imagas che li auscultos vin dum 30, vi comencas per Zamenhof nascicis en mille. Cai tiam estas la fino, cai vi nenion... Kernan vi povis alporti. Cai tio montras respecto nella persona. Car tio persona, do mi jam en diversai amo seminarioi racontis pri tio discuto quio estis ege mal longa, cai subite venis iu alia, cai li devis foriri. Do, oni devas flari, senti, cai tio estas laboro kiel du en circo sur trapezoi quiui ne havas reton, cai ili gymnasticumas tie, cai... Esas malfacila afero. Ciu esas aliai demandoi? Esas tre positiva conveno, pro la facto che nun miscias, Ahmad ni devas labori con Rafael, cai mi laboros ciu manieri con Petro, char ni laboros por nia congresso vecchi, cai... Estas eblo konatiĝi kun homoj kaj vidi, tiu povus kontribui. Bonege, bonege, tre fruktodona kunveno. Jes, tre bona. Mi krom via tiel utilega prelego kaj faktoj, ni vere ĝojiĝis aŭdi tiel esperigajn novaĵojn de karaj Rafael kaj Peter kaj iliaj agadoj. Dankon al ĉiuj. Se vi permesas al vi, mi havas kelkajn vortojn, Mirejo. Yes. Vi parolis pri tio, ke ni aŭ aktivu pri la tria rezolucio aŭ pri tiu projekto por registri nian movadon kiel nemateria kultura heredaĵo ĉe UNESCO. Mi pensas che se ni faru ambau kai samtempe ili eble pli fortigas unu la alian ĉe UNESCO, ĉar UNESCO vidas ke grupo estas faranta tion, alia grupo aŭ samaj estas faranta alian peton, tio eble estos ia pozitiva afero. Kaj vi diris ke kion ni povas aldoni en tria rezolucio kiu ne estis en la du unuaj. Fakte mi jam skribis kaj parolis en mia prelego en Irano pri tio, ke ekzemple kiel vi diris jam pasas kelkaj jardekoj ekde la lasta rezolucio kaj ekde tiam ĝis nun multaj aferoj ŝanĝiĝis, ekzemple tiu daŭripova evoluado nun estas temata ĉie pro tiu varmiĝado de la tero. Kaj ni povas ekzemple kiel unu parto en tiu nova rezolucio diri ke la piedspuro, ekologia piedspuro de Esperanto estas multe malpli ol la angla. Ekologia piedspuro estas tiu premo kiun ĉiu afero, ĉiu materia, ĉiu nemateria havas kontraŭ la tero kaj kontraŭ la naturo. Kaj ni povas per statistikoj kaj kalkulado montri, che esempio per lernicado de angla kiom da energio, kiom da horo, kiom da trafico, kiom da fossiliai heitajoi devas consumici kai relativa al tio kiom
tiu estas malpli por Esperanto. Nur por io en tiu tria rezolucio mi diris ke temiku tion ĉevi kaj ni povas kune pensi, ĉu ne pri aliaj partoj kiuj ni povas aldoni en la tria. Tiu kaze mi redankas vin kaj se vi volas aldoni ion, bonvole. Mi pensas che ni restos iom en la sama temo post unu semajno, ĉar tiam la temo estas uno UNESCO kaj UEA. Pro tio mi elektis tiun sinsekvon kaj certe ni povas mi supozas kun Ahmad kaj Rafael ni restos en kontakto. Mi dirus ke la tri nunaj delegitoj mi povas imagi ke ili iom ektimos se vi venas kun du celoj, ĉar tamen la laboro ne nepre estos duobla, sed povas esti ke kelkaj diros havi unu celon estas pli bone ol kuri post du kunikloj samtempe. Mi ne scias, sed por sukcesi en tio, mi povas imagi, Ahmad, ke vi sukcesos, konsiderante la unuan kaj la duan, fari malneton de tria. Ekzemple, en la tria ni devus peti, ni devus konsideri, ke se estus ponto lingvo Esperanto, ni uzus malpli da papero por traduki kaj ni protektus la arbarojn pro tio. Kaj ni povus peti ke tiu unu leciono por ĉiu lernejano en la mondo estu vere en ĉiuj membroŝtatoj prezentata. Ĉar tiu unu leciono iu persono ne esperantisto kapablas fari tion. Tio estas preparita ke iu persono, mi dirus ekde la aĝo de kvar de kvin, povas preni la dokumentojn el la retejo de ILEI. Ili estas en Esperanto, en la franca, en la angla. Kaj persono, iu anstataŭanto, iu instruisto povas preni, estas de kvar folioj, povas fotokopii, disdoni, labori dum unu horo sen probleme. Do ni povus prezenti tion. Ni havos novan libron kiu venos de UEA pri uno, ke ni konu la strukturon de uno. Tio estas en preparo, la aŭtoro kunordiganto estas Humphrey Tonkin. Venos la nova libro pri Hector Rodler, kiu fondis UEA-n kaj kiu skizis la bezonon de mondfederacio kaj kontribuis al la naskiĝo de Ligo de Nacioj. Do tio estos atutoj en niaj manoj. Kaj ni povus postuli ke estu tiu leciono kaj ke ili konkretigu tion kio estas en la dua rezolucio. Ĉar estis sekvi la evoluon de Esperanto en la landoj, sed ni devus havi pli. Ĉar se vi konas la senperfortan komunikadon, ciam oni devas alveni fine kun peto. Sed tiu peto ne devas esti mi volas feriadi sur la luno. La peto devas esti malgranda kaj konkretigebla. Tio estas ke tion mi ne ankoraŭ trovis, kian etan peton ni metu. Sed vere devas esti iu peto considerante che da, ni volas ekzemple unu lecionon por la tuta mondo, kaj ni devas pripensi, kaj kiam ni havos tion, Ahmad, tiam ni ekrilatu kun la tri delegitoj, kaj tiam ni povas eble pli facile konvinki ilin ke ni havu tiujn du celojn parallele kiel ni paŝas per du piedoj aŭ ludas violonon per du manoj. Bonege, dankon. Se alia samideano havas demandon aŭ komenton, bonvole levu la manon.
Sene mi redankas karan signoron Mirejo Grosjean, kiu bonvole acceptis regule prelegi por nia asocio. Ciam estos marde je la oka horo laŭ la Teherana horzono, kaj mi vidas ke Peter volas aldoni ion. Ĉu ne, Peter? Ĉu vi volas paroli? Se ancora veblas, yes, volonte. Yes, kial ne, bonvole. Nun estas la naŭa, la sepa horo ĉe ni, dek naŭa horo, nun. Do, mi volus nur ĝuste aldoni alla ideo kion Mirejo menciis pri tiu, ni diru, savado de arbaroj aŭ papero aŭ ĝenerale, ĉu ne? Do, ni devus ekkonscii ke efektive same kiel ni nun, ni diru, estas movado por batali por homaj rajtoj kaj no lingvaj rajtoj de la homoj homaro, ke iĝas pli kaj pli homoj iĝas pli kaj pli konsciaj pri la naturo finfine kaj la klimata krizo fortigas tion, kaj ne nur laŭ mi, sed do mi volus tion emfazi nun, ke ĝuste ni devas serĉi aliancanojn kaj homojn kiuj ja pretas aŭskulti ĝuste la ĉu besto protektaj, ĉu natur protektaj organizoj, ĉu verdaj partioj kaj similaj homoj kiuj emas pensi aliel kaj serĉas alian mondon kiu simple alternativojn al la ĝisnuna, do tio estas por ni la aliancanoj kiuj eventuale ankaŭ pretas aŭ pretus aŭskulti informojn pri la ekzemple kaj rilataj al Esperanto, sed ĝenerale ankaŭ al pri la endanĝerigitaj lingvoj kaj simile. Do pri tio ni ankaŭ puŝas la ideojn kaj ankaŭ metas diskutojn, ekzemple eĉ dum poliglota kunveno kaj aliaj eventoj, por ke konsciigi homojn, ke ekzistas ĉu ne tiaj ĉi problemoj kaj tiaj solvendaj aferoj, ke ja estas vero, ke formortas amaso da specioj, amaso da plantoj kaj tiel plu, ke ni ja detruas la planedon, sed samtempe ni devas ankaŭ pli laŭte kriadi al la mondo, ke ni ja ankaŭ formortigas la lingvojn, kaj ke unu el tre praktikaj kaj tre facilaj manieroj por haltigi aŭ almenaŭ malrapidigi tiun formortadon estus akcepti Esperanton kiel duan lingvon, kaj poste jam oni povus ĉu ne multe pli forte okupiĝi ankaŭ pri tiuj aliaj lingvoj, kiuj restas. Do de tiu vidpunkto ni ja certe devus multe pli bone kaj aktive kunlabori kun la aliaj movadoj por aliaj celoj, kiuj estas tre proximae tamen, eble ne recte pri la temo, sed pri la maniero au pri afero kiun ja ili volas atingi, kaj ni volas atingi ion similan fakte, sed eble en alia, ni diru, skalo, ĉu ne, de tiu protektado de la aferoj en la medio en kiu ni vivas. Mi tute konsentas. Mi esperas ke iam estos 4-5 junuloj en Svedio por sidi con Greta Thunberg antaŭ la parlamento vendrede matene je la deka horo, ĉar ŝi estus tia persono. Mi povis hazarde renkontiĝi kun Nobel-premiito Duboche, kaj mi parolis kun li, kaj hazarde do ni venis al Esperanto kaj ni nun estas en rilato, kaj tiaj personoj povus esti vere ŝlosilo al sukceso. Kai verduloi, kai yes. Sed persona i contatto i kai ni devas vere observi kai agi laula ebloi. Oneke, Rafael, ĉu vi deziras paroli? Bonvole. Yes, mi nur volas denove danki al la irana esperantistaro kaj al Mirejo por montri hodiaŭ la vojon al nova celo por ni esperantistoj kiel internacia movado. Do ni laboru kune kiel rusa baleto por atingi tiun celon, igi la Esperanto movado internacia kiel kultura heredaĵo ĉe la listo de UNESCO. Do kalkulu je mi pro tio, Mirejo, mi jam estas en via teamo, do ĝis la fina venko. Bonege. Se ne estas alia komento, mi dankas ĉiujn ĉeestantojn kaj precipe karan Mirejon, Rafael kaj Peter kun siaj bonegaj novaĵoj kaj agadoj. Dankon al ĉiuj kaj ĝis.
Cis, cis, dankon, kai post unu semaino de nove. Cis, cis.